te pillo en la calle. Pero es mucho mejor el Spider-Man de Tobey Maguire. ¿Mejor que el de Tom Holland? Mejor que todos. ¿Dónde está? ¡Octo! ¡Verga! ¡El coño de tu madre! Hola amigos, ¿cómo están? ¡Qué introducción épica, ¿no? Épica, épica, épica de glorias y orgasmos sexuales. ¡No triple. ¡Cállate! Te voy a romper bien el orto. ¡Me cago en la puta! ¿Qué chucha me miras, conchetumare? Mis sapos culiados. Te voy a romper bien el orto. ¡Ay, dale!